Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te iban aijjar beci sobse dhoóñr sintar hóbor iban, beci dhoóñr kiyólla hoilé Hamas torfóttu elan goijjé de Abu Ubaida zibá asé ibá mara giyé, iban Hamas torfóttu accept goijjé iban. Abu Ubaida, spokesperson of Hamas. Hamas or zibá spokesperson asé, Abu Ubaida ibá mara giyé, Hamas torfóttu elan goijjé. Toi iban Abu Ubaida zibá asé ibá sóbi óile onora toi yar age deikké teikké no hoini fari, onora sóiya na. Ibálla Abu Ubaidare beci muk bainná dahá za, onora sóbi sóiya, ibálla Abu Ubaida. Ibá mara giyé, ibá mara giyé 2-3 mac age lóti mara giyé, kintu Israel hoiyé de añára Abu Ubaidare mari félaiyi hoiyé, kintu Israel hoiyé Hamase accept no goré, kintu Hamase aijja aiyóre, Hamase etodin bade ki goijjé, accept goijjé Abu Ubaida mara giyé. Te ín óile ibár zaga maze spokesperson uggúa diyé báin, ibá óti ibá, ibáre diyé de. Te báin ibár elan fúniyóre, te Folostinor manúic ar Gazar manúic ókkol sáf gorí dhorai giyé báin. Nán tará beci sinta gorer, beca beci hañdedde, endilla lok fagi, beca beci. Kiyólla hoilé báin, ze Abu Ubaidar abas báin fúniyóre Israel hafito, ze Abu Ubaidar boyanolla bóli Israel boi tákito, e Abu Ubaidar aijja duniyair maze nai, cóhid ói giyé báin. Dua goriba onora. Folostinor manúic ókkol ar Hamasor zedún mujahid ókkol asé, tarálla dilor bútottu dua goriba. Tará beci dilor sáte ami ar ki gorí, gorí gorí zar. Kiyólla hoilé aijja hodún dhoóñr dhoóñr lidar ókkol, Ismail Haniya, Yahya Sinwar, Muhammad Deif, endilla ar zedún giya ókkol asé, beca beci mara giyé. Te báin Hamas zibá noiya spokesperson boinné hoiya, ibáye boyan diyé báin. Ibár ciyara onora deikké, ibár ciyara dahá giyé cúrut lóti Abu Ubaidar ciyara last ot dahá giyé de. Yar age Abu Ubaidare no sinto honikka. Fisottu fisottu sóbi yián bair goijjé de Israele. Last ot sina giyé de. Te ibá zibá noiya spokesperson boinné, ibár torfóttu boyan diyé báin 22 minitor uore foijjonto. Uggúa video asé añáttu, añí ar 22 minit onorare hono ere no dahím. Sirif ibár abas ore sinibálla bóli noiya boinné de ibár. Onora ibár 10 yatoba 15 sekend ibár abas ore onora fúni só. Cúrur boyan, boyanor. Onora só video. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، معز عباده المؤمنين، ومذل الكفرة والمجرمين الظالمين ولو بعد حين. الحمد لله القائل: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم، فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. والقائل سبحانه: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Netanyahu to ehón already Amerikar mazé. Ehón Amerikar mazé foóñiccé goi, to Amerikar mazé zibá ki asé ba? Endilla Amerikar foreign minister asé Marco Rubio, ítarar loi dhoóñr meeting óiye, en hoiyóre beci, mane, mozbut meeting óiye, en hoiyóre hoiyé bái. Ehón Amerikar mazé already foóñiccé goi, se ehón Amerikar mazé beci dhoóñr dhoóñr meeting ókkol gorér de endilla lok fa zar. To ei Donald Trump loi no goríbo né. To giyé de hontú bái? Amerikar mazé giyé de hontún? Greece, ba France, Italy. Tarár uottú, tará tinan ICC member dec, ba tarár uottú báin zai faron. Mani óile beci federa hotá, in beci federa hotá. In Europe dece sáñt de báin. Fura genocide inore support gore de óile Europe dec ek lombor. Ek lombor Europe dece support gore de báin Israelore. America, Germany, ine kullum hala support gore ne, kullum hala fura duniyar modde kuli ore. Ei Europe dece ine uottú gom gom hotá hoiyóre, human right or hotá hoiyóre uottú, buzón báin, no gorer fán gori gori ei Europe dece ine bútore bútore borabor America zendilla support gorer, endilla gori Europe dece ine borabor support gori zar Israelore báin. Noile America, endilla France, endilla Greece, endilla Italy, tiniyan dec zodi ICC member ói bade zodi Netanyahu zodi tará decor uottú zodi America zai fare de óile báin, onora báfo sai, tará tiniyan dece in genocide support gore de niki? Tará tiniyan dec no báin, Europe or dec bekkúne ei genocide inore support gori zar, America, Canada, in sob mili bekkúne. Bekkúne support gore. Aijja noile support no goitto óile aijja in no solito. Arob decor hotá to hoó no fore. Arob decor in to ar hono mone no hoó. Te ita America giyé de asól moksod óilde Iranor uore hamla goríbolla, borabor muúntu samne aiccé. Americar foreign minister loi mulakat gorí, endilla bekkún loi mulakat tulakat gorí bade ita sobse ham, itar first ham gore de óile Iranor uore hamla goríbar babute onora só report ma hoó de Israel plan gore de mani Iranor uore hamla goríbolla buli kessú dinor bútore mani mocuwara gore Donald Trump loi re. Aijja. Mani Donald Trump loi re Netanyahu mocuwara goríbo de, hondilla gorí hoilé foila to giya loi goijjé ba. Ziba foreign minister loi goijjé Americar. Buijjó né? Yar bade Donald Trump loi goríbo, kintu mocuwara goríbo de ki goríbo de? Iranor bútore, Iranor uore kessú time age hamla goríbolla buli, kessú dinor bútore hamla goríbolla buli aijja mocuwara goríbo, gorer en hoiyóre hoiyé de. To hondilla báin hamla goríbo de? Hamla goríbo de, kiyólla goríbo de? Irane nuclear or babute uranium zin bana de asé, inore bondo gore. Yar bade missile system zin asé, dhoóñr dhoóñr missile ókkol, inore bondo gore. Zinor zoriya America, Israel, Europe dec ókkolor gúm no aiyér báin, taráttu kiyólla hoilé. Age thári to báin, age Zette Iran loi Israel no baze. Yá ta adi de Iranor misail tisail, drone tron beci komzur en thaitto bái. Zette mazé hamla goijje baze Irane. E ze hal óiye, buzzó né, Israelor rajdhani sokol zeto mazé bodoli giyói. Ettún baade tará ót faiyé de Iranor drone de misailor takot hondilla diyan. Zeto mazé ót faiyé, ehón tarattún ehón nuclear, Iranor nuclear uranium zin asé, inottún baró. Ehón tarattún dhorot goli giyói de noilde Iranor misail ókkol, ballistic misail ókkol bái. Beca beci tará targetot goli giyói. Ehón Iranor hotá hoibar fúañti fúañti ki hoó, ze misail ókkol banai asé, inore borbad di fela foribo, mane destroy gori fela foribo. Yá baade uranium zin asé, inore gosái di fela foribo. Hono ek decóre gosái di fela foribo, rakí no faribi. Te Iranore yá dui mikká to siber, foila to sirif uranium olla sibito de. Yá óile Iran hamla no gore, Iranor misailor takot no zainto. Yá to Iranor misailor takot buzi felai faijje, itara beci hotornak takot asé Iranor misailor. To yá baade ehón Iranor misailore yó hom goribolla buli hoór, Irane saf saf mana goijje. Añára zong abar goribolla toiyar así. Bilkul añára na misail homaiyum, na uranium homaiyum. Engori mana goijje saf gori, kintu hamla gori faribo de, kintu Irane saf saf mana gori felaiyé. Te bái, onorare hoilam de borabor report aiccé muúntu na. Italy bóle hoiyé de, Italy hoiyé de, Israel genocide gorer Gaza mazé. Te Israel genocide gorer de tolla to ICC arrest warrant bair goijje Netanyahu r hélaf. Yá baade tor decór uore America kengori giyé? Hé? Te kene bái, uottú uottún bútore bútore borabor hátiyar der, bekkín gorer. Uottú uottú duniyar modde ki boyan der? Israel genocide gorer. Israel genocide gorer de tolla to Netanyahu lla arrest warrant bair goijje ICC court e. To tui ICC court or member ói baade Netanyahu re giraftar kiyá no goros, tor decór uore zaito kiyá diyos? Sudir hán ki hottú? Te baf o bái, ina onora foila cúruttu hoiyé de hotá iín solor diya. Fura fur uottú support gorer na. Bekkúne na, tolottu tolottu bekkúne hátiyar di, tiañ di support gorer na, tolottu kintu borabor support gorer, uottú kintu doli der fura duniyare, mane añára beci ham gorir manúic ókkolla buli, Gaza Folostinor manúic ókkolla buli engori hoódde. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Houthi group or torfóttu bái Israelore beca beci dhomki diye. Houthi group or torfóttu hoiyé de. Tobe Somalia mazé ekkán ziyán ki goijje? Somaliland hoiyóre alok gorí dec mani loiyé. Yíanor mazé Somaliland hoóde aile Lal Sagoror ziyán asé, Lal Doriya, yíanor elakottún Somalia, elakottú ki? Somaliland elakottún illa ki Yomon. Tobe Houthi group loi beci zaki. Mazé kini gorí mane doriya, Lal Doriya gán asé de. Tobe Israel e ehón military base banai félaiye. Hoçé? Somaliland or mazé bái military base banai félaiye. Somaliland ore dec mani loiyé de Israel e sunga sun no. Ede military base banaito diye de no, sirif banai félaiye Israel e. Yá baade Somaliland ore dec mani loiyé de. Israel or faida furusaf ói giyé goi. Kintu e hálot ín dekí bái, illa, Yomon or Houthi group or torfóttu bilkul hoiyé. Zodi se ekkana gorí dó, añár decór uore zodi e Israel base ín estemal gorí zodi añár uore misail yá drone Houthi group or uore félat dóile, zibá Abdul Malik Al Houthi asé, Yomon or Houthi group or leader, ibár torfóttu saf saf mana goijjé de hondilla goille, añára direct military hamla goijjum Somaliar uore. Somaliar uore military hamla goijjum añára. Israel e zodi añárar uore ki gorer dóile, honó ekkán luksan gorer dóile, Somaliland ottún, Somaliland or military base zin asé, inottú zodi añárar uore hamla gorer dóile, añára Somaliar uore ki goijjum, añára hamla goijjum, añára ino juab diyum. Israel ore hoiyóre bái, házir Houthi group or torfóttu saf saf warning diye Israel ore ar Somaliar ore. Israel e zongor time or mazé bái beci hotornak hátiyar ókkol banai fare. Onora só laser, Iron Dome, Iron Beam hoiyóre ibár nam, Iron Beam, Iron Dome system or dóilla Iron Beam ibár nam. Israel bái, ibá Israel or military foila to banaiye, company ra to banai tanai baade ehón Israel or military ator mazé gosái di félaiye. Mane military ator mazé diye mane inactive táibo ya. Inor zoriya honó ekkán, honó decóttu zodi drone missile aiyé dóile, onora zibá laser asé ya, onora fór dekóra, fór ibá loiyóre e hátiyar ibáre, drone ibáre fúrai di félai fare de endilla mane hátiyar ókkol Israel e banai endilla America, Europe or modot loiyóre banai di Israel. Noile en zongor time Israel or fusur gunari tor. Óile banai faranor moksod óilde America, Israel, in bekkún mozbut ónor wajah óilde Europe dec ókkol bái. Beci hátiyar ókkol, ar Arab dec ókkol. Arab dec ókkole beca beci tiañ foicá ókkol in tará tiañr uore hasín gorer diya. Arab dec ókkol tiañr uore e hasín gorer de America, Israel. Beci tiañ ókkol faida ókkol gorer de Arab decor uore. Tobe kintu hátiyar gosái de report mutabek in Israel or IDF or hañsé borabor foóñiccé goi hátiyar in bái, in óilde beci hotornak hátiyar. Sobse dhoóñr hotá óilde Israel e zongor time mazé endilla hátiyar ókkol banai faron mane endilla sirif bahár decor ki modot diyan saf gorí dehá zar. Bekkún saf gorí dehá zar. Bahár decor beca beci hotornak level or modot ókkol gorer, zinor zoriya Israel hátiyar ókkol banai far ar lattot genocide ókkol Gaza mazé gorí zai fare Folostin ókkolor uore, ar házir Siriyat, Lebnanot, hár ekkán zagar mazé Israel e ocánti raikké musolman manúic ókkole, kintu Arab dec ókkole, Arab decor government ókkol asé gúmottu no uçé, kintu sairgán fañsgán sóon hátor decor uore already hamla gorí félaiye Israel e, kintu tará asé no gorí no fare. Tái buzíbolla cesta gora foribo. Tobe ekkán hotornak report óilde Turkilla buli beci hotora ekkán report aiccé bái, hotora report, onora report gán soiya. Tobe report yián ammá Turkilla kiyólla hotora en hoilé bái, Cyprus ar Greece, Turkir eçe onora yar age map deháiyi. E duní dec loiyóre bái Israel e ki goijjé, military agreement goijjé bái. Israel e elan goijjé de sobse dhoóñr ducmon óilde Middle East or mazé Iran, yá baade dui lombor ducmon óilde Turki. Israel hoódde bái, Israel openly hoódde, sobse dhoóñr ducmon óilde Iran, yar baade dui lombor ducmon óilde illa Turki. Toi bái, Turki zoma dui lombor ducmon guni félaiye, Israele mani loiye ducmon de yián. Ehón Turkire gíba, gírer fura saira hoto gírer bái. Cyprus óile Turki dhake, bada hoto Greece óile Turkir bor ducmon bái. Turkir ducmon loiyóre Israel dusti óiye diya. Turkir ducmon loiyóre Israel ki boinne de ducmon, direct military agreement goijje bái, military cooperation. Military cooperation óile military support ókkol, hátiyar ókkol, military lla zedún zoruri hátiyar ókkol, sis ókkol zedún lage, ín bekkún agreement goijje bái tará duni dece. Yián óilde beci dhoóñr hótora Turkilla buli bái. Uçé to yá tok bái, hál Iran loiyóre kintu abar Turki loi gom óiye bái. Ducmon, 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 dus en uggwá hotá hoó de, ducmon, ducmon, dus hoó de, ein óiye. Zetór mazé Turkir foila dus accíl Israel loi Turki loi, zetór mazé ducmon ói giyói, Israel ducmon loiyóre Turki dóijje goi, Turkir ducmon zibá asé Israel dóijje goi. Greece óilde Turkir ducmon, Israel dóijje. Israel óilde Turkir, Iranor ducmon, ótolla buli Iranore hone dóijje, Turkiye dóijje. Ducmonor ducmon, dus boinne duwa. Kintu borabor boinne, kintu ekkán beci dhoóñr mozbut óibo. Honnán hoilé, toi illa Iranor support ma honikka no aiyé de time mazé de aijja Israelor ducmon boni zodi aró zodi Turkiye zodi Iranor support aiyé de óile bái, Iranolla beci dhoóñr modot óibo bái. En time mazé kiyólla hoilé Iranor sáñt honokkán dece already no dera. Honokkán dece zadde din la dahá no zar bái. Russia, China inore bái 10 minit loi biccác gorí no faribo. Hotor mazé hoikká no adde hisab nai. Hotor mazé hoikká no adde hisab nai. Hone Iranor hono hátiyar de din hone thiañ sára de no, buijjón? Fusur thiañ loi, double thiañ loi. Hotolla.